Denai ka kida, adiak ka suok. Denai ka suok, adiak ka kida. Indak ado titiak tarangnyo. Kadang antahlah, tapi baalah, di salo galak denai manangih juo. Panek lai. Kura hari kini, guys. Oh, ka-10 hari. Si Walid ka masuak sakolah, masuak SD, tamaik TK patang. Inyo TK 5 taun. Andalan sabanta lu. Beko jauah nyo main leh. Inyo bana palala bana. Gata nyo ikuik nak manggarik panjang se anak nyo deh. Andai samo lo jo apak nampak deh. Apak ketu lo sari nah. Anta sabanta lu. Langsung dah lai. Biaso mambaok Honda Marc Marquez tu, eh. Biaso angkek-angkek kan. Eh, panek wak ba-Honda. Pi mikek buruang mah lunyo. Ha, iyo ancaknyo. Ha, tu ah. Ado buruang duo tu ah. Salah sadang kawin, Pak, ya. Eh, baleh caro wak mamikek, ya. Dit. Dit. Oh. Manga Lek siko kah? Ndak lai lah, caliak-caliak buruang. Mamikek buruang, tapi buruang sadang kawin lo, Pak, eh. Eh, padialah buruang nan kawin nak. Apo nan paralu bana? Lek nak ka sakolah. Jadi, ya lah, ado pitih ya, lah jua jam Rolex ya. Di ma Lek ka sakolah, SD dakek rumah sajo deh. Jan ka rumah lah ya. Di SD 28 jo lah. Kok SD 28 lah, jauah nak. Tu sia ka maanta ka sakolah, suak. Lek ninyo nan di SD 28 ya, SD lain jan sakolah lai. Ndak inyo sakolah lah kalau SD lain. Eh, baa lah anak kini, nak mah dakek-dakek sakolah nan jauah-jauah lah. Alun kuliah lah. Ha, iyolah, kalau SD 28 ni, iyolah, anta nah. Alah mandi tadi? Alah. Sakali ko aneh sajo. Memang baru den bukak tu, tapi namo e, weh, biaso namo urang kini Rehan, Angel, Agnes. Iko, ha, satu, Sunguk, namo panjang, Sunguk Mipih. Duo, iko lo leh, ha, Agan, namo panjang Agan Buncik. Tigo, Rimau. La ilaha illallah. Rimau Kociak lo namo panjang. Tuang-tuang lain daftar surang lain, ndak mode iko namo e lai. Iko yang tigo ragu den mancaliak namo e. Baalah manggia esok ko ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuak, Pak. Ko urang mandaftar, Pak, yo. Ko lai agak gagah pado yang tigo tadi, mah. Untuang-untuang namo e lai lo mantap. Nah, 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 duduk, duduk. Ah, duduk, Pak. Duduk. Yo, sanak. Jadi, Pak, a cito iko, Pak? Oh, awak nak masuakan awak ka sekolah, Pak. Sekolah SD siko, Pak. Ah, jadi ko anak Apak? Iyo, ko anak awak. Ya, ya, ya. Ah. Iko pun jago sekolah. Antok, antok. Kau tahu atas sia deh. Jadi, inyo manarimo pendaftaran. Iko iyo anak Apak ko, Pak? Labek lo sunguk e pado Apak, Pak, e lai. Iyo anak awak, Pak. Inyo sajak lahia kan pambawaan lahia mah, beda jo urang. Kalau urang kan ado tando cilalek, wak lima-lima pas lahia kan. Kalau anak awak ko mah tumbuah sunguk lahia. Eh, jan digaduah se itu, kacabik nyo apak nyo mangganti lah awak. Apo persyaratan masuak sekolah siko, Pak? Persyaratannya, Pak, iyo lai namuah pai sekolah siko ko. Amuah. Iyo bana. Amuah. Iyo kecek itu dari Pak, inyo SD 28 ya, ndak nyo kek sekolah kek rumah ya, antah baa nyo tu hati ka sekolah iko. Iyo, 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 alhamdulillah. Jadi persyaratannya, Pak, cuman akte lahia. Iyo. Tu KK Pak, Itu iyo nyo, Pak, ndak banyak-banyak saraik deh dah. Tu pitih-pitih ndak ado deh? Pitih-pitih awak, pamarintahan awak kini sekolah gratis, Pak. Yang penting anak cukuik umua. Lai cukuik umua anak, Pak? Cukuik, Pak. Tapi Pak dapek sunguak lah tumbuah, ha. Oh, ado, Pak, bawa saraik di sini? Kan ndak ado bawa kini, Pak. Wah, nanyo tadi lu, Pak. Tunggu dulu ya. Apak ko sabagai apo siko ya? Ah, sabalum apak jawek, bialah ambo manjawek. Jadi apak ko kapalo sekolah, kapalo sekolah ko. Ndak panjago sekolah eh doh. Kapalo apak baru 3 bulanan lah di siko baru. Hah? Apak ni kapalo sekolah ya? Batua baa lo, apak kapalo sekolah tu ndak buliah kapalo sekolah eh. Tahu kan dulu ya, pidusi, rancak eh. Ha, itu lah namo sekolah siko ya. Dek rancak ibuk ni namo sekolah siko. Ndak untuak ilmu dah. Untuak kini apak kapalo sekolah lai. Ibuk yang komek nen, inyo lah pensiun eh. Ah, jadi jo apak jo lah deh, jo apak. Batigo baru murid ah, batigo barampek jo awak. Ah, ndak nio awak sekolah siko ya. Apak ni itam cuek lah ko pindah lah itam ka awak beko. Ndak ado takuik ya. Itam lo nyo. Dio ndak ka sekolah siko ah. Ndak, ndak inyo, ndak inyo, ndak, pulang lah, lai. Pulang lah, lai. Malu den ka apak ko dah. Gara-gara guru rancak jan sekolah apak dah nyo, apak ang ka. Ya, awak pun sibuk nyo. Dek, Pak, ndak jadi nak sekolah siko, Pak. Nyo nak rancak aja, Pak. Siko jo lah, Pak. Siko jo lah, Pak. Siko jo lah, siko jo lah, jo apak lah. Pak, Pak, nama, Pak, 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 ajak siko, Pak. Ayolah, entah lah ya. SD baru lah tantu dek emang yang kamek. Iyo nak apo? Inyo sajak lahia ka pabawaan lahia mah, beda jo urang. Kalau urang kan ado tando cilalek, lima-lima pas lahia kan. Kalau anak ko mah sungguah-sungguah lahia. Eh, jan digaduah se, itu kacabik punyo apak tu mangganti lah, wah. Nah.